Vậy bà nói sao cơn rồi có. Okay, good morning everyone. Now it's time for our study for Unit 10. This is the 7th week and or we can say the final week for our study of this subject. The subject is called English 1B. And then the unit today is Unit 10, Great Adventure. Okay, so everyone, have you watched my video clips and also do all exercises in the video clip already of Unit 10? Do you understand my questions? Yes, sir, already. Already, thank you. Lisa. Oh, Linda, sorry. Linda chẳng ấy. Salam thật Lisa. Ngày bỏ hoa bàn Lisa. Chị nè, Osa chừng kỳ. Nạ dân ní cư miền Linda. Chị nè, Osa chừng kỳ nè. Thật ớt. Chị chẳng phơi sắp sinh ăn chất mà nó vậy lên thì vừa ao sọc cơn ăn chất vừa aoរដ្ឋាអីខំប្រឹងរៀនដែរអត់សរសើរណាតាមពិតសរសើរទាំងអស់គ្នាណាអរនេះខំប្រឹងរៀនមែនសង្ឃឹមថាយើងបានជួបគ្នាក្នុងថ្នាក់ពេលឆាប់ហ្នឹងណាមកទៅសាលាចិត្តបើកហើយមើលទៅតែខ្ញុំមិនដឹងច្បាស់ដែរទេណាគាត់ថាប្រហែលជាចិត្តបើកមើលទៅមិនអត់ចិត្តទេអរគុណសុគឿនអូខេខ្ញុំចូលចិត្តនិយាយលេងច្រើនណាសង្ឃឹមថាបងប្អូនមិនប្រកាន់ Okay, look at Unit 10, everyone. In this unit, we will learn to talk about the explorer and expedition. រៀនពីការស្រាវជ្រាវអ្នកស្រាវជ្រាវនិងពីដំណើរបេសកកម្មរបស់គាត់ expedition ហ្នឹងមានន័យថាដំណើរបេសកកម្មណាដំណើរដើរទៅដែលមានបេសកកម្មទៅជាមួយហៅថា expedition ឬយើងអាចថាចុះបេសកកម្មក៏បានដែរហ្នឹងណា discuss camping trips and equipment ហើយពិភាក្សាទៅលើការធ្វើដំណើរបែបបោះជំរំនិងបរិក្ខារទៅជាមួយ and we learn shop for camping equipment យើងរៀនសម្រាប់ទៅទិញអីវ៉ាន់ផ្នែកខាងcamping តែយើងត្រូវទិញអ្វីខ្លះណា and the grammar we learn the passive voice and all of them I already explained in the video clips but only exercise I did not give you the answer only ask you to try the exercise in the book first and then feedback to me and tell the answer to me okay but you know every time that I meet you I always play recordings why I play again actually I play already in the video clips but now why I play again because I just want everyone learn more about pronunciation okay about pronunciation everyone did you hear me clearly hello did you hear me clearly Yes. Linda yes Yes, sir. okay thank you ដោយសារខ្ញុំបារម្ភខ្លាចយើងអត់ឮអញ្ចឹងណាក៏ចេះតែសួរទៅ okay so go back to to see the page of our lesson okay here learn about explorer expedition camping and equipment and shop for camping and the passive voice and look at the famous expedition there are 3 people do the famous expedition in the past it's in the early age of people can be we can say a little bit primitive or a little bit long time ago 100 years ago okay រាប់រយឆ្នាំមុនណាអ្នកធ្វើដំណើរល្បីៗហើយគេបានសរសេរទុកណាជាប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រាប់មនុស្សជាតិអូខេឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្ដាប់ដំណើររបស់ពួកគាត់តែមុននឹងស្ដាប់ខ្ញុំសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកែពាក្យមួយណា expense ឃើញ expense នេះ
ឃើញទេបងប្អូន expense ហ្នឹងមិនមែនបកប្រែថាការចំណាយទេដោយសារខ្ញុំវាយទៅច្រឡំហើយក៏អត់បានកែវិញ expense ហ្នឹងមានន័យថាការពង្រីកទឹកដីការពង្រីកការមើលការពង្រីកការរៀននេះជាដើមណាឧទាហរណ៍ថាយើងរៀនបញ្ញាបត្ររងណា associate degree យើងចង់ឡើងទៅ bachelor degree អាហ្នឹងគេហៅ expense ដែរណាពង្រីកអូខេចំពោះពាក្យផ្សេងខ្ញុំបានអាននៅក្នុងវីដេអូ clip ហើយណាអូខេអញ្ចឹងបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ស្ដាប់ពាក្យមួយដែលគេអានឡើងវិញដែលខ្ញុំអានឡើងវិញសូមមើលវីដេអូ clip ឡើងវិញណាអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលការដំណើរដ៏អស្ចារ្យណា The famous expedition ដំណើរបេសកកម្មដ៏ល្បីល្បាញអូខេអញ្ចឹងចាំស្ដាប់ដូចតទៅ Unit 10, page 114, Exercise 2. Marco Polo, 1254 to 1324, the son of a merchant, was born in Venice. With his uncle and father, he left home in 1271 and traveled overland to China, a route that became known as the Silk Road. He finally returned to Italy 25 years later. David Livingstone, 1813 to 1873, a Scottish explorer and doctor, explored much of Central Africa. In 1866, he set out to look for the source of the Congo River. He never came back. During his travels, Livingstone visited many places where no European had been before. Christopher Columbus, 1451 to 1506, wanted to discover. The quickest route was to sail west from Europe. He set sail in 1492 and arrived in the area now known as the Americas on October 12th. He thought he had arrived in India. Okay. Christopher Columbus គាត់មានថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតដូចខ្ញុំអញ្ចឹងគឺ October 12th ណា អញ្ចឹងគាត់មានថ្ងៃកំណើតដូចខ្ញុំដែរ Christopher Columbus ប៉ុន្តែគាត់ស្លាប់តាំងពីឆ្នាំ1506នោះគាត់1451ដល់1506អញ្ចឹងគាត់បានអាយុតែជាង50ឆ្នាំទេគាត់ក៏លាចាកលោកនេះអូខេអញ្ចឹងយើងមើលការដើររបស់គាត់ Marco Polo គាត់ទៅប្រទេសចិនDavid Livingstone គាត់ទៅ trip Africa ហើយ Christopher Columbus គាត់ទៅឥណ្ឌាប៉ុន្តែខុសផ្លូវទៅដល់អាមេរិកណាគាត់ចង់ទៅឥណ្ឌាទេប៉ុន្តែខុសផ្លូវទៅដល់អាមេរិក Okay we have three map here map in with what explorer 1 David Livingstone so with what map A B C no one answer okay did you know David Livingstone what map no answer map B okay and then Marco Polo what map Marco Polo map A and last one is map C okay so we finish exercise 2 of the page 114 okay and my one question is that do you know any explorers that is famous in our country តើយើងមានស្គាល់អ្នកដែលដើរស្រាវជ្រាវអស្ចារ្យណាមួយនៅក្នុងប្រទេសយើងទេមានស្គាល់ទេអ្នកដែលធ្វើ expedition ធ្វើបេសកកម្មដំណើរដែលមានបេសកកម្ម
គាត់ដើរលេងប៉ុន្តែគាត់មានបេសកកម្មមានទេស្រុកយើងមានទេស្គាល់ណាស្គាល់ទេ Hello everybody why don't you answer ឆ្លើយមកទៅឆ្លើយត្រូវក៏អត់អីឆ្លើយខុសក៏អត់អីសំខាន់យើងបានចូលរួមឆ្លើយណា អត់ស្គាល់ទេ Sir ស្គាល់អញ្ចឹងខ្ញុំស្គាល់ម្នាក់គឺ Michelle Trane គាត់ជាខ្មែរបារាំងខ្មែរជនជាតិបារាំងគាត់សិក្សាផ្នែកបុរាណវិទ្យាគាត់ទទួលបានបណ្ឌិតផ្នែកបុរាណវិទ្យាគាត់បានដើរបេសកកម្មនៅក្នុងស្រុកខ្មែរហ្នឹងច្រើនណាស់ expedition របស់គាត់ថ្មីគាត់ដើរសុំអាហ្នឹងសុំសិទ្ធិពីរដ្ឋាភិបាលទាំង3ប្រទេសទាំង4ប្រទេសគឺវៀតណាមកម្ពុជាឡាវនិងថៃគាត់សិក្សាទាំង4ប្រទេសនេះគឺសិក្សាទៅលើវប្បធម៌ខ្មែរដែលគាត់ទៅសុំសិក្សាទៅលើប្រាសាទនានាដែលរបស់ខ្មែរយើងបាត់បង់ទៅប្រទេសគេប៉ុន្តែគាត់មិនបានជីកកកាយរកអីទេព្រោះគេមិនអោយទេតែនៅស្រុកខ្មែរគាត់មានសិទ្ធិជីករកមើលវត្ថុបុរាណកន្លែងណាដែលគាត់គិតថាប្រហែលជាមានវត្ថុបុរាណអញ្ចឹងគាត់ជីកទៅគាត់បកកែមែនគាត់គិតថាកន្លែងណាមានแล้วគាត់ជីកទៅមានមែនមានហើយគាត់បានប្រមូលបានច្រើនណាស់យកមកដាក់នៅសារមន្ទីរជាតិរបស់យើងហើយនឹងបានសរសេរសៀវភៅពីវត្ថុបុរាណទាំងនោះអញ្ចឹងគាត់បានរកឃើញសមិទ្ធផលថ្មីជារបស់បុរាណខ្មែរណារបស់បុរាណមិនរបស់ថ្មីទេរបស់បុរាណប៉ុន្តែมันមានទាន់មានអ្នកណារកឃើញគាត់រកឃើញណាហើយពេលដែលប្រជាជនរកឃើញព្រះពុទ្ធរូបប្រមាណអង្គជិត20អង្គបុរាណដែរនោះក៏គាត់បានស្រាវជ្រាវព្រះពុទ្ធរូបនោះគាត់ដឹងថាព្រះពុទ្ធរូបនោះនៅសតវត្សទីប្រមាណទៅទៀតណាគឺតាំងពីសតវត្សទី6អញ្ចឹងប្រទេសខ្មែរយើងមានជំនឿពុទ្ធសាសនាតាំងពីសតវត្សទី6មកនោះប៉ុន្តែគាត់ថាមិនមែនជាសាសនារបស់រដ្ឋពេលព្រះបាទជ័យវរ្ម័នទី7បានសាសនាព្រះពុទ្ធក្លាយជាសាសនារដ្ឋសាសនារបស់រដ្ឋណាចាប់ពីព្រះបាទជ័យវរ្ម័នទី7មកណាOkay, so back to our listening, everyone. Expedition to Lhasa. ការធ្វើដំណើរបេសកកម្មទៅ Lhasa អ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងទេថានៅ Lhasa នឹងគឺជាឈ្មោះនៅប្រទេសណាមួយ Okay, what countries is Lhasa located? Can you answer? Capital city of Tibet, Sir. Good, very good. Thank you, Linda. I really need your voice. You always have a great feedback to my teaching. Thank you so much. Yeah, this is the capital city of Tibet. We say in Khmer Tibet because we pronounce by French pronunciation, but in English we pronounce Tibet. ក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺយើង pronounce Tibet ណា Tibet Okay បន្តទៀតអ្នកនរគ្នានេះជា listening exercise 2 Listen to the story about expedition to Lhasa Tibet circle the correct answer to the questions so we have question 1 2 3 4 5 and answer A B C the first one where did Alexandra David Nell come from? Yeah, she came from France, not Tibet, not Asia. So how about question number 2? Where was she born? You find answer? Did you get answer? When was she born? A, Sir. A, very good. Thank you. A. And then who traveled with David Nell? A, her son, B, her husband, C, her sister. Okay, good. Number 3 is A, come from Sakun chart. Okay, this is A2 answer. And then how did they travel? By day, by night, both day and night?
4. B by 9. Okay, good. By night. Very good. Thank you. I'm sorry that my hand not so good to circle ដៃខ្ញុំវា circle ទៅអត់សូវច្បាស់អត់សូវត្រង់ដៃអត់ត្រង់សោះមកពីចិត្តយើងអត់ត្រង់ដែរ អូខេខ្ញុំដាក់ live តាម Telegram មួយសិនគីឡូអ្នកខ្លះចង់មើល live អីណាឥឡូវខ្ញុំស្ដាប់ Darlin សិន Darlin និយាយអីប្រាក់ Darlin អញ្ចឹងជាប់កើតមកពីយ៉ាងម៉េចទៅអញ្ចឹងខ្ញុំតម្លាក់ link មួយទៅ Okay everyone, this is the link for log into my class. I'm sorry that I did not provide the link by YouTube. And this one is the link by YouTube. You can go to YouTube if you want. And then to show that you attend the class, you can provide me the name and ID in the comment section. Okay, talk back to exercise 5. What kinds of storm allow them to enter the city? A. Rain. B. Snow. C. Sand. No one answer? Yeah, 5C. Good. Sandstorm. Thank you. Thank you, so good. And now we have exercise 3, listening. After listening, put the event in order. This is called events, everyone. ព្រឹត្តិការណ៍ណាព្រឹត្តិការណ៍ឲ្យតាមលំដាប់ព្រឹត្តិការណ៍ណាកើតមុន Number 1 is David Neal received some money. And number 2, everyone, number 2. Who know that? Who know the answer? C Who know decided to go to Tibet. Yeah, she decided to go to Tibet. Good. You're right. And then number 3. Number 3. Okay. Number 3. David Neal was ordered to leave Tibet for time. Good. David Neal was ordered to leave Tibet 4 times. And number 4. Number 4. She decided to try to travel to Lhasa again with her son. Good. Thank you. She decided to travel to Lhasa again with her son. And then number 5. A sandstorm allowed them to enter the city. Yeah, very good. A sandstorm allowed them to enter the city. Okay. You can pronounce allow or allow that word. យើងអាច pronounce បានពីរបែប allow ក៏បាន allow ក៏បានណាព្រោះខ្ញុំបាន check ជាមួយនឹង native speaker រួចហើយណា ហើយខ្ញុំក៏បានស្ដាប់ទៅតាមប្រព័ន្ធផ្សេងៗផងដែរគឺយើងប្រើពាក្យ allow ហ្នឹងត្រឹមត្រូវហើយណាឬក៏ allow បានដូចគ្នាពីរហ្នឹង Okay, so everyone, to practice your listening, I would like to play the recording about the expedition of David Neal, okay, Alexandra David Neal to Lhasa, Tibet, the capital city of Tibet.
Page 115. Exercise 2. And radio listeners, if you've just joined us, we're discussing some great stories from a new book called Female Explorers of the 19th and 20th Centuries. Can you tell us about any women who traveled to Asia, Marcia? Yes, Gary. One amazing woman was Alexandra David Néel, a French explorer born in Paris in 1868. Have you heard of her? Well, no, I have to admit that I haven't, Marcia. Alexandra David Néel was born in Paris on October 24th, 1868. As a young woman, she was very interested in Asia and Asian languages. So when she was given some money as part of an inheritance, she decided to use it to fulfill one of her great ambitions, to travel to Tibet. Now, at that time, Tibet was forbidden to foreigners, closed to people from other countries. David Néel tried to make the journey into Tibet 4 times, but each time she was discovered and sent back. In 1924, she decided to try again. This time, she traveled with her adopted Tibetan son, Yongden. They carried food, a knife to cut firewood, a tent, and leather to repair their boots. They traveled at night. During the day, they hid so that no one would see them. On their trip, they had many adventures. 4 months later, they reached Lhasa, the capital city of Tibet. Now they had one last problem. How could they enter the city without being seen? And what did they do? Well, Gary, suddenly, while they were thinking of a plan, a sandstorm began. It covered Lhasa, and everyone rushed into their houses for protection. This was their opportunity, and they entered the city. They had arrived. David Néel and Yongden spent 2 months in Lhasa. They visited the famous Potala Palace and enjoyed the festivals celebrating the Tibetan New Year. They were very worried that they might be discovered and ordered to leave, so they told no one who they really were. When finally it was time to go, they left the city as quietly and secretly as they had arrived. Now they had another long journey to India and home. And I bet that after that trip, all she wanted to do was get home, have a long hot bath, and set off again. You're absolutely right, Gary. David Néel continued traveling in Asia for years and wrote many books about her adventures. She died in 1969 at the age of 101. Okay, you know that she died in the age of 101. She has a long age that not many people on earth can reach that age. Okay. គាត់បានអាយុវែងណាស់101ឆ្នាំមិនមានមនុស្សច្រើនទេដល់អាយុប៉ុណ្ណេះអូខេអ្នកទាំងគ្នាDavid Nell ហ្នឹងគាត់បានលុយពីគេអកពុកម្ដាយគាត់មកគាត់យកទៅចាយគិតថាគាត់ជីវិតមនុស្សតែម្នាក់គាត់មិនបាច់ចាំចំណាយអីរកស៊ីទេអញ្ចឹងគាត់ក៏ទៅយកលុយហ្នឹងទៅដើរលេងវិញគាត់ដើររកតាមតំបន់អាស៊ីដំបូងគាត់ទៅទីបេប្រទេសខ្មែរយើងគាត់មកដែរគាត់មកស្រាវជ្រាវហើយគាត់សរសេរសភៅជាច្រើនគាត់នឹកថាចាយលុយឲ្យអស់តែទីបំផុតលុយគាត់មិនត្រឹមតែមិនអស់ទេកើនថែមទៀតដោយសារគាត់ដើរទៅគាត់ចេះតែសរសេរសភៅហើយគាត់ចេះតែទៅយកទៅលក់សភៅពីដើមថ្លៃហើយប្រជាជនច្រើនណាស់ដែលគ្រប់គ្រងការអានសភៅគេគ្មានអីមើលក្រៅពីសភៅទេកាលសម័យនោះមិនដូចយើងឥឡូវមានទូរស័ព្ទមានកុំព្យូទ័រមានទូរទស្សន៍សម័យនោះគ្មានទេមានតែសភៅនឹងឯងមានតែរូបភាពគំនូរអីសខ្មៅតិចតួចហ្នឹងគេមើលណាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យគាត់ខ្លាយជាសេដ្ឋីទៅវិញមិនត្រឹមតែអស់លុយខ្លាយជាសេដ្ឋីទៅវិញណា David Nell ហ្នឹងសេដ្ឋីដោយសារគាត់សរសេរសភៅឥឡូវយើងមើលដល់ vocabulary អ្នកនរគ្នាessential for
camping trip របស់របរសំខាន់ៗសម្រាប់ធ្វើដំណើរបោះជំរំណារបស់របរសំខាន់ៗទាំងនេះមានដាក់ជារូបភាពឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាយកពាក្យហ្នឹងនៅក្នុងរូបភាពហ្នឹងយកទៅដាក់បំពេញនៅក្នុងអត្ថបទនេះអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលឃើញច្បាស់ទេOkay, did you see the screen clearly? Okay, very good, thank you. ឥឡូវយើងមើល essential for camping trip. If you are going on a camping trip, here's a guide for several things you're going to need. Most important is a good tent, number 1 with letter L. Tent is letter L here. You also need a sleeping bag, number 2, letter K. K, good, letter K. Number 2, letter K. And sleeping pad, number 3. Sleeping N. pad, N, good. And then to put under the sleeping bag, because it can get very cold at night. Hot food and drinks are another great way to keep warm. For this, you need a stove, number 4. Letter F, good. For cooking and some pots and pans, letter some pots and pans. J, sir. J, good. For heating food and water. Don't forget to take matches. Matches, letter L. L, good. To light the stove. If you're going to be hiking a lot, you certainly need a pair of hiking boots. E, sir. Letter B, good, letter B. A waterproof jacket. M, sir. M will also be very important when the weather is bad. What about emergencies? A first aid kit. First aid G. kit. G, sir. Yes, thank you. It's very important for injuries or sickness. And a sewing kit. Number 10, letter C. Letter C, good. Sewing kit, letter C. កាបូបដាក់ប្រដាប់ដេរ can be used to repair clothes. Many problems are caused by getting lost. So take a map. Letter H. H, good. And a compass. Letter D. D. Also bring a whistle. Whistle, letter E, sir. E, yeah. In emergency, blow it 6 times. And finally, you need a good backpack. Letter A. A, yeah, last one. Good, thank you, lady. To carry all this in. Okay, this one we have to buy and all other necessary material if you want to travel with a camping trip. បើយើងចង់ដើរលេងបោះជំរំត្រូវមានរបស់អស់ហ្នឹងណាតែស្រុកខ្មែរយើងមានរបស់ពីរមិនបាច់ត្រូវការទេគឺ sleeping bag and sleeping pad មិនបាច់ត្រូវការទេស្រុកយើងគ្មានតិចទេណា Okay, so look at the grammar. The passive, you know, everybody, the passive voice is a grammar that we put the subject as the receiver of the
action, receiver of the action. We have the form be. We can form the passive by be with past participle. Okay, past participle or we call verb 3. Verb 3. จะให้ past participle ថា verb 3 นะ verb 3 អូខេយើងហៅ past participle ថា verb 3 ណាអូខេគឺប្រធានអ្នករងអំពើទៅវិញណាអូខេអញ្ចឹងសួរអ្នកដែលបានមើលវីដេអូ clip ហើយធ្វើម៉េចធ្វើ passive sentence ទៅជា present tense ណាគឺកាលណាជា present tense គឺយើងត្រូវប្រើpresent tense ណាកាលណា present គឺយើងប្រើ am is ឬក៏ are plus verb 3 plus verb 3ហ្នឹងឯងណាទៅបើ past tense យើងប្រើម៉េច passive past tense passive គឺយើងប្រើ was or were with verb 3 future tense future គឺយើងប្រើ will be plus verb 3ណាអូខេនេះហើយគឺជា passive យើងអាចប្រើជាប្រភេទpresent tense ក៏បាន past tense ក៏បាន future tense ក៏បានអញ្ចឹងសម្រាប់ទៅលើ verb to be verb to be នៅក្នុង present tense យើងហៅ present passive verb to be verb be នៅក្នុង past tense យើងហៅpassive past in past tense and will be verb to be in future tense so we call future tense passive like this so passive subject the receiver of the action and then we have use there are 3 ways to use passive do you remember what are they 1គឺមានវិធីប្រើប្រាស់ passive 3ប្រភេទចាំបានទេLinda បានមើលហើយមានចាំទេ grammar ហ្នឹងទី1យើងប្រើ passive នៅពេលណា hello everyone ចង់និយាយពី form វាឬមួយក៏មិនច្រើនចង់និយាយពីការប្រើប្រាស់ form ខ្ញុំប្រាប់ហើយនេះ form មានហើយយើងនិយាយពីការប្រើប្រាស់តាមដែលមេរៀនដែលប្រាប់យើងមេរៀនដែលក្នុងវីដេអូ clip ដែលប្រាប់យើងហ្នឹងគឺថា passive យើងប្រើហេតុអីបានយើងត្រូវប្រើ passive គឺមានហេតុផល3យ៉ាងចាំទេចាំទេហេតុផល3យ៉ាងនោះមានអ្វីខ្លះចាំទេចាំទេ hello hello អត់ឮមែន hello
Hello Hello លឺឈរលឺ បាទចឹងទី1គឺប្រហែលជាយើងអត់បានមើលដឹងប្រហែលលីណាបានមើលដឹងលីណាបានមើលចុះសុគឿនបានមើលទេសៀមមីបានមើលទេសៀមមីចឹងមែនផងលីនដាបានមើលក្រាមើលលីនដាប្រាប់មកទៅមិនបានមើលក៏ខ្ញុំមិនដែលស្អីដែរមិនដែលថាអីទេ តែធ្វើលំហាត់ឈរ អូខេបានតែធ្វើលំហាត់អូខេអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ខ្ញុំក៏បានដែរចាំស្ដាប់ខ្ញុំប្រាប់ក៏បានដែរអត់អីទេអញ្ចឹងកាក់អូខេឥឡូវយើងមើលការខ្ញុំប្រាប់វិញណាកាលណាយើងកាលណា unknown doer យើងអត់ដឹងអ្នកណាធ្វើអាហ្នឹងយើងប្រើ passive ឧបមាយើងបាត់បោប my bag was stolen តែបាត់យើងអត់ដឹងអ្នកណាលួចទេណាទី2គឺដោយសារយើង doer is not important អ្នកធ្វើហ្នឹងអត់សំខាន់ទេសំខាន់គឺរបស់យើងឧបមាថាតាបយើងលហែកយើងធ្វើឲ្យកតាបយើងលហែកយើងអត់សំខាន់ទេសំខាន់យើងនិយាយថា my bag was torn កតាបខ្ញុំត្រូវបានលហែកបាត់ហើយបានគេធ្វើលហែកហើយណាមួយទៀតគឺ speaker want to speak passive sentence speaker or writer a speaker or writer want to use passive sentence អពីអ្នកនិយាយហ្នឹងគាត់ចង់និយាយជា passive នឹងមូលហេតុ3ហ្នឹងឯងណាមិនបាត់យើងប្រើ passive គឺដោយសារទី1យើងចង់យើងមិនដឹងថាអ្នកណាធ្វើទី2អ្នកធ្វើហ្នឹងអត់សំខាន់សម្រាប់យើងទេសំខាន់របស់យើងទី3គឺអ្នកសរសេរឬអ្នកនិយាយហ្នឹងគាត់ចង់ប្រើ passive sentence អញ្ចឹងគឺប្រើនេះជាហេតុផលទាំង3ឥឡូវយើងមើលលំហាត់វិញអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលលំហាត់វិញអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលខ្ញុំសួរអាចឆ្លើយបានឆ្លើយមិនក៏បានដែរឆ្លើយថាកើតឬមិនកើតដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់មើលរឿងតិនហ្វីគេសួរថាឆ្លើយភ្លាមហើយឆ្លើយមិនឆ្លើយតិនហ្វីថាខ្ញុំឆ្លើយព្រោះវាខ្លាចគេវាយឥឡូវឆ្លើយមកឆ្លើយខ្ញុំអត់ដឹងទេណាខ្ញុំអត់ដឹងយើងឆ្លើយថាអត់ដឹងក៏ជាចម្លើយដែរណាអូខេយ៉ាង1 picture 1 which sentence should be with A the woman was kissed by the baby or the woman kissed the baby A or B B good and number 2 a man was bitten by a dog or a man bit a dog A or B picture 2 here A ឈរ A thank you and number 3 the girl was eaten by the fish or the girl ate the fish B ឈរ B thank you and look at exercise 2 the sentence in exercise 1 are examples of active and passive voice គេថាប្រយោគខាងលើគឺជាឧទាហរណ៍នៃប្រយោគធ្វើសកម្មភាពនិងប្រយោគរងសកម្មភាពតើប្រយោគណាជាប្រយោគធ្វើសកម្មភាព active មួយណាជាប្រយោគ passive អូខេអញ្ចឹងយើងដាក់មកតើnumber 1គឺនៅក្នុង active អញ្ចឹងយើងដាក់ number 1មកហើយ number 2នៅក្នុង passive ណាយើងដាក់ 2 កន្លែងនេះមក
double number 3 នៅក្នុង active យើងจะដាក់ number 3 ក្រោយនេះមួយទៀតមកណាអូខេយើងតទៀតអ្នកនរគ្នាសរសេរប្រយោគនេះទៅជា passive ម្ដងThe following sentences are written in active voice. Rewrite the sentence in the passive voice. Pay attention to verb tense in the active voice when forming the passive voice. ចឹងគេឲ្យយើងធ្វើប្រយោគទាំងនេះទៅជា passive voice តែសូមចាប់អារម្មណ៍ទៅលើ verb បើសិន present ដាក់មកវិញជា present, past ដាក់មកវិញជា past, future ដាក់មកវិញជា future. Number 1, many tourists visit Lhasa. So you can say to passive sentence, Lhasa is visited by many tourists. So number 2, all campers need first aid kit. Okay. So you can Of course, it is needed by all the campers. Good. Thank you, Linda. The first aid kit is needed by all camper okay. Number three, a sandstorm hit the city. So we can start the sentence with the city. Okay. The city Was hit by a sandstorm. good was hit by a sandstorm. And then Marco Polo traveled the Silk Road. The Silk Road was traveled by Marco Polo. Good. The Silk Road. You know Silk Road? It's called it Silk Road. It's called for what way? Was traveled by Marco Polo. Silk Road ហ្នឹងគឺធ្វើដោយស្ដេចចិនឈ្មោះលីវប៉ាងណាឈ្មោះលីវប៉ាងស្ដេចទី1នៃរាជវង្សហានគាត់បានប្រំដោះប្រទេសចេញពីពួកគាត់បង្រួបរួមប្រទេសកាលនោះប្រទេសចិនមានជិត30ប្រទេសអញ្ចឹងគាត់បង្រួបរួមប្រទេសទាំងមូលមកនៅជាប្រទេសតែមួយជាទឹកដីតែមួយជាជាតិតែមួយអញ្ចឹងគាត់ក៏ប្រមូលបង្រួបរួមជាតិហើយគាត់ក៏ធ្វើផ្លូវទៅអឺរ៉ុបឈ្មោះថា Silk Road ដោយចរចាគ្នាជាមួយនឹងស្ដេចអ៊ីតាលីគឺធ្វើផ្លូវដោយចេញទុនពាក់កណ្ដាលម្នាក់ហើយផ្លូវហ្នឹងគឺធ្វើដំណើររវាងមន្ត្រីនិងអ្នកចំនួនផ្សេងដឹកទំនិញតាមអទេសសេះសម័យនោះមានអទេសភ្លើងណាមានអទេសសេះអទេសគោឯហ្នឹងផ្លូវហ្នឹងធ្វើចេញជាផ្លូវធ្វើដំណើរពីប្រទេសចិនទៅដល់ប្រទេសអ៊ីតាលីអញ្ចឹងអ៊ីតាលីអាចបន្តទៅប្រទេសបារាំងប្រទេសអីទៀតបានគឺចេញពីប្រទេសអ៊ីតាលីទៅប្រទេសច្រកទី1ដែលទៅពីប្រទេសចិនគឺទៅដល់ត្រឹមអ៊ីតាលីនឹងឯងអញ្ចឹងផ្លូវនោះធ្វើបានសម្រេចក្នុងរជ្ជកាលរបស់ស្ដេចហានហ្នឹងរបស់លីប៉ាងនោះធ្វើផ្លូវនោះបានសម្រេចធ្វើឲ្យអឺរ៉ុបនិងចិនមានទំនាក់ទំនងគ្នាតាំងពីសតវត្សទី2តាមរយៈផ្លូវ Silk Road នឹងឯងឥឡូវមានអ្នកសម័យថ្មីតែ Silk Road នឹងអត់បានអភិវឌ្ឍទេនៅតែផ្លូវបុរាណមានន័យថាជាផ្លូវប៉ុន្តែវាជាព្រៃវាជាផ្លូវសម្រាប់មនុស្សដើរក៏ពិតមែនប៉ុន្តែវាជាព្រៃគាត់ថាបើអ្នកស្គាល់ផ្លូវហ្នឹងគឺអាចដើរបានអាចបរទេសអីបានព្រៃក៏ពិតមែនប៉ុន្តែវាជាព្រៃបែបជាផ្លូវជាគេឈូសឆាយហើយមួយសាហើយអញ្ចឹងវាដោយសារគេមិនសូវប្រើវាមានព្រៃឥឡូវមេដឹកនាំចិនសម័យថ្មីគឺលោកស៊ីជីនពីងហ្នឹងគាត់បានមានគំនិត
ធ្វើផ្លូវនឹងឡើងវិញដោយធ្វើជាផ្លូវទំនើបផ្លូវថ្នល់ផ្លូវផ្លូវថ្នល់និងផ្លូវដែកគាត់ប្រងធ្វើប៉ុន្តែចរចាមួយពួកអឺរ៉ុបមិនទាន់ត្រូវទេហើយក៏ដាក់ឈ្មោះថា Belt Road Initiative BRI ក៏ដូរឈ្មោះទៅជាផ្លូវកវាត់សេដ្ឋកិច្ចគាត់ចង់ធ្វើផ្លូវគោករវាងចិនទៅអឺរ៉ុបតាមផ្លូវរបស់ស្ដេចលីប៉ានឹងឯងណាអូខេហើយពេលដែលផ្លូវហ្នឹងធ្វើមានផែនទីហ្មងមានផែនទីសម្រាប់ឲ្យជនជាតិអឺរ៉ុបជនជាតិចិនធ្វើដំណើរទៅវិញទៅមកបាន400ឆ្នាំក្រោយស្ដេចលីប៉ាងរាជវង្សហានហ្នឹងក៏ដួលរលំដោយសារសាមកុករឿងសាមកុកយើងធ្លាប់មើលណារឿងសាមកុកគឺជាប្រភេទដែលរាជការហានហ្នឹងដួលរលំតែផ្លូវនៅតែផ្លូវរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នណាអញ្ចឹងផ្លូវ Shield Road គេថាផ្លូវសូត្រហ្នឹងខ្ញុំសូមនិយាយពីប្រវត្តិបន្តិចចុះព្រោះខ្ញុំដឹងខ្ញុំជួយចែករំលែកទៅថ្ងៃក្រោយយើងស្គាល់ថាអ្វីទៅហៅថា Shield Road ណាផ្លូវសូត្រពាណិជ្ជកម្មគេដាក់ឈ្មោះអញ្ចឹងឬយើងហៅថាបច្ចុប្បន្នគេដូរឈ្មោះទៅជា BRI Belt Road Initiative Okay number 5 unprepared campers have caused many problems so yeah Harry your sentence Linda Sokun Many problems has been caused by unprepared campers. Well done. Not many students can fix this sentence to passive ណាគឺมันមានសិស្សច្រើនទេដែលឆ្លើយសំណួរនឹងត្រូវណាមានតាឆ្លើយត្រូវល្អមែនតើណាគឺ many problem មាន have អ្នកខ្លះអត់យល់កន្លែង have ហ្នឹងគឺជា present perfect ណាអញ្ចឹងដល់ពេលយើងដាក់មកវិញក៏ present perfect ដែរដោយរក្សា have នៅដដែល have ប៉ុន្តែយើងថែម been ដើម្បីឲ្យជា passive ណា cause bin ហ្នឹងគឺ be នឹងឯងខ្លាចជា bin ណា cause by unprepared temper and last sentence lightning starts many fires so we can start the sentence with many fire Many fires are started by lightning. Good. I'll start it by lightning. Okay. យើងចូលទៅ reading អ្នកនរគ្នានេះគឺជាដំណើរពេញលេញរបស់លោក David Livingstone យើងមើលកាលពីដើមនៅទំព័រនេះយើងឃើញថាលោក Livingstone ហ្នឹងគាត់ទៅអាហ្វ្រិកហើយគាត់អត់មកវិញទេគាត់ស្លាប់នៅទីនោះប៉ុន្តែស្លាប់ដោយសារអីគឺស្លាប់ដោយសារជំងឺចាស់ធម្មតាទេជាប្រភេទមនុស្សកើតចាស់ឈឺស្លាប់ធម្មតាព្រោះគាត់មិនមានឈឺមិនមានគ្រោះថ្នាក់អីទេ ដោយសារគាត់ស្រឡាញ់តំបន់នោះគាត់ក៏រស់នៅតំបន់នោះប៉ុន្តែគាត់មានគ្រោះថ្នាក់ម្ដង ដោយសារគាត់ចង់សង្គ្រោះអ្នកភូមិពីតោកំណាចអញ្ចឹងគាត់ទៅសម្លាប់តោហើយគាត់សម្លាប់បានសម្រេចប៉ុន្តែមុននឹងតោស្លាប់តោបានធ្វើឲ្យគាត់ពិការអស់មួយជីវិតគឺពិការដៃស្ដាំណាយើងមើលរូបភាពដឹងឲ្យតោខំដៃស្ដាំរបស់គាត់អញ្ចឹងរូបភាពនេះជាដំណើររឿងនៃការគាត់ទៅបាញ់ខ្លាដូចបាញ់តោដូច្នេះអ្នកនរគ្នាចាំស្ដាប់ហើយចាំដាក់លេខអូប៉ុន្តែបើសិនជាមានអ្នកដាក់ហើយអាចសាកល្បងឆ្លើយមកត្រូវទេ Linda ហើយនៅ Linda កន្លែងហ្នឹងហើយនៅ Linda Hi, teacher. Okay. So picture 1 number 1 with picture Picture F. Good picture F and number 2 with picture Number 2, picture B. Picture B. Good. Number 2 picture B and number 3 Picture G. picture G and number 4 Picture C. picture C number 5 Picture D. picture D number 6 Picture A. And number Picture 7, A. picture E.
Okay, number 1 picture E. Okay, good. Great job, Linda. You have completed correctly all the number of the picture, the order of the event. At first, he and Mabalway went to hunt the lion. And then number 2. Oh, number 2 here. I'm sorry that I made the wrong number. Number 2, he found the trail. He shot the tiger. First shot hit the lion. And then when he wanted to start the second shot, the lion attacked him. And by here, bit him with the right arm, And Mabalway also picked up the gun to prepare the second shot, but he couldn't do that because the lion also back to attack Mabalway. Here, the black man here named Mabalway, and Mabalway is about to die by the lion, but because of the first shot, the lion also died before he could kill Mabalway. And then both of them back to the village and took shelter at the village by the English woman. And then the English woman also married to Livingstone and lived in the village until the end of their life. Okay, that's the story. We can describe the story like this, everyone. If you want to improve your listening, you can pick up the picture by the event of the picture and then tell the story like this. By making so, you will be able to speak English well. យើងរៀននិយាយយើងចង់រៀននិយាយយើងយកសាច់រឿងមួយមកសង្ខេបឡើងវិញនិយាយដូចខ្ញុំនិយាយមិញហ្នឹងគឺនាំឲ្យយើងចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានល្អណាឥឡូវយើងស្ដាប់សាច់រឿងរបស់អ្នកដើរស្រាវជ្រាវដ៏ល្បីឈ្មោះ David Livingstone អូខេស្ដាប់មកខ្ញុំទាំងអស់គ្នា Okay, wait, everyone, wait a moment. Okay, ទាំងអស់គ្នាដោយសារខ្ញុំមានបញ្ហាជួយបុគ្គលិកយើងធ្វើ
តិចខ្ញុំក៏ឥឡូវខ្ញុំចាក់ listening ចាក់ reading ឲ្យស្ដាប់ណាដើម្បីហាត់ធ្វើម៉េចឲ្យ pronunciation របស់យើងបានល្អដូចខ្ញុំហេបានល្អដូចខ្ញុំបានមកត្រឹមប៉ុណ្្នឹងខ្ញុំក៏បានដែរណាមែនអត់ đau nhỉ. He led many Pages 118 and 119. Exercises 3 and 4. Livingstone and the Lion. David Livingstone was a Scottish missionary and explorer. He was born in 1813 and died in 1873. He led many expeditions in Africa, searching for the source of the Nile River. He was unusual for a Western explorer because he traveled lightly, without a lot of equipment and supplies. He treated the native people with respect and traded with them. On his third expedition into the African interior in 1843, Livingstone discovered the Mabatsa Valley. It was so beautiful that he decided to stay for a while and explore the region. There was, however, one big problem: lions. This was a region famous for the ferocity of its lions. Humans were frequently attacked by these wild animals. Livingstone decided to try to solve the problem. He had heard that if you kill one lion, the rest of the lions leave the area. So he set off with a native friend, Mbalwe, to kill a lion. After walking for several hours, Livingstone and Mbalwe found the trail of a lion. They crept quietly through the bush until they saw it. Livingstone took his gun and he shot the lion. But while he was preparing to fire the gun again, he was attacked by the lion. Mbalwe picked up the gun, but when the lion saw the movement, it attacked him as well. Fortunately, before it could kill Mbalwe, the lion died from the first gunshot that Livingstone had fired. Livingstone's arm was very badly injured. He couldn't use it properly for the rest of his life. The story does have a happy ending, however. After shooting the lion, Livingstone went back to the village of Kuruman, where his arm was treated and he was able to recover. He spent a lot of time here with an English woman, Mary Moffat. They were married in 1844, and they went back to the Mabatsa Valley to live. You know, because Livingstone loved Mabatsa Valley very much, so he didn't come back to his country. He tried to live there until the end of his life, and he married. He was okay. He married an English girl. Her name is Mary Moffat. Okay, they both live happily in the valley. Yeah, in the valley. Okay, everyone, continue. Continue to exercise. Mươn vấn đề. Mươn vấn đề. Okay, nhầm vậy cho mùi năng khang texture. Okay, everyone, tell me true or false. Livingstone wanted to kill the lion to make the other lions leave the valley. True or false? True. True. Good. The lion was shot once by Livingstone. True or false? Okay. True or false? True cha. True. Okay. Mbalwe was fired the gun at the lion. False. False. Okay. And Livingstone made a complete recovery from the lion attack. False. False. And Livingstone never returned to the Mabatsa Valley.
Fall. False. Yeah. Good. Now we have the word in the here: missionary, source, interior, region, ferocity, set off, trail, and to recover. Now we have definition 1 to 82. We have one already: the trail, the track or smell of the person or animal. That meaning trail. ด่านหรือก็ลมอ่านนะ to the fierce and violent nature of animal, things, or person. We call Ferocity. ferocity. Good. Ferocity. And then three, person who does religious work in a foreign country. Missionary. Missionary. And then inside the part of a thing or place. Interior. Interior. Okay. Interior. Okay, good. To become well again. To recover. To recover. Started a journey. Set off. Set off. A part of a country. Region. Region. And the beginning of the river. South. Source. Okay. So now we have picture A to H, and then we have the name. Do you know them all? Do you know them all? The Nile River Cruise, the Inca Trail, OK ទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងដាក់អក្សរមកដាក់តាមរូបហ្នឹងយើងទាំងអស់គ្នាស្គាល់ទេ The Inca Trail letter C ណា Inca Trail ហ្នឹងគឺ letter C and the Silk Road letter G San Francisco Cable Car letter B and the Way of Saint James letter F ហើយបើខ្ញុំដាក់ចម្លើយឲ្យត្មងព្រោះប្រហែលជាយើងអត់ស្គាល់កន្លែងហ្នឹងទេហើយដោយសាររូបភាពសខ្មៅផងអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ទៅកុំឲ្យយើងពិបាកក្នុងការជួនកាលយើងមិនដឹងណាអញ្ចឹង the Venetian gondola letter H Linda មានដាក់អាហ្នឹងហើយនៅ Linda កន្លែងហ្នឹង Hello អត់ដឹងថាខុសដោយសារមើលអត់ឃើញ អូខេឥឡូវមើលមកខ្ញុំមើលជាមួយរបស់ខ្ញុំត្រូវទេ The Trans-Siberian Railway គឺ letter A letter A
Yeah, you're right. And last one, letter D. You, D. okay, D. You know excursion មានន័យថាដំណើរកម្សាន្តនេះ trip for fun and transportation around the world អញ្ចឹងពួកយើងរៀនទេសចរយើងត្រូវដឹងពាក្យ excursion ហ្នឹងគេប្រើច្រើនណាស់នៅក្នុងទេសចរ excursion ពួកយើងទេសចរមិនមែនថ្នាក់យើងណា excursion and transportation around the world ហ្នឹងគេចិត្តប្រើណានេះគេក្នុង reading គេប្រាប់យើងក្នុង reading នេះគេប្រាប់ថាមានរបស់ទំនើបនិយាយអត្ថន័យរួមរបស់គេគឺចង់និយាយថាមានរបស់ទំនើបច្រើនណាឧបមាថាទីតាំងរមណីយដ្ឋានក៏យ៉ាងដែរឧបមាថាកន្លែងអស្ចារ្យអាចារ្យនៅលើពិភពលោកយើងមិនបាច់ទៅមើលក៏បានដែរយើងមើលទៅតាមរូបភាពក៏បានដែរមើលតាមវីដេអូក៏បានដែរប៉ុន្តែហេតុម៉េចបានជាមនុស្សចេះតែចង់ទៅណាចេះតែចង់ទៅដល់ទីកន្លែងអញ្ចឹងណានេះហើយជាហេតុផលដែលគេថា see for yourself មានន័យថាគិតខ្លួនឯងទៅមិនបានតែយើងបើថាចង់ស្គាល់អង្គរវត្តយើងមើលវីដេអូគេថតអង្គរវត្តក៏បានយើងមើលរូបភាពអង្គរវត្តក៏បានចុះមិនក៏យើងទៅដល់ទីកន្លែងមិនក៏ចង់ទៅណាអាហ្នឹងគិតខ្លួនឯងទៅមិនបានមនុស្សយើងអញ្ចឹងមួយទៀតមធ្យោបាយធ្វើដំណើរអ្នកខ្លះធ្វើដំណើរចង់ទៅដល់ប្រទេសអាមេរិកអីគេជិះយន្តហោះតែ20ម៉ោងដល់តែអ្នកខ្លះអត់ទេសុខចិត្តជិះកប៉ាល់3ខែដល់បណ្ដល់កប៉ាល់ទេសចរគេហៅថា the sea cruise ជិះដូចជាកប៉ាល់ Titanic អីចង្កាត់លិចក៏មានដែរដូច Titanic អញ្ចឹងណាមិនក៏គេធ្វើដំណើរអញ្ចឹងហ្នឹងគេចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងណាអ្នកខ្លះឡានទំនើបអត់ជិះទៅជិះឡានសេរីឆ្នាំ51អីអញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងគេឲ្យគិតខ្លួនឯងទៅមិនបានមនុស្សយើងអញ្ចឹងអាហ្នឹងអត្ថបទទាំងមូលគឺចង់និយាយអញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវយើងយកពាក្យគេគូបន្ទាត់ពីក្រោមនេះ roots expense access ancient civilization caravan pilgrimage and scenery មកបំពេញនៅទីនេះ one modern day caravans of camels still travel across the Sahara Desert to conduct trade ឥឡូវអាទេសដែលអូ caravan ហ្នឹងមានថារទេសសេះរទេសគោរទេសកបីហ្នឹងគេហៅ caravan ហើយរទេសដែលមានដបូលរទេសសេះដែលមានដបូលបើយើងនិយាយចំបើសិននៅប្រទេសចិនគេហៅក្រែស្នែងអាហ្នឹង caravan ហ្នឹងក្រែស្នែងផងដែរណា caravan អញ្ចឹងជាក្រែស្នែងជារទេសគោជារទេសសេះហ្នឹងហៅ caravan ហើយដែលមានដបូលពីលើរទេសដែលមានដបូលពីលើណាអញ្ចឹងគេនៅតែប្រើរទេសសេះរទេសគោរទេសអូតហ្នឹងនៅអាហ្វ្រិកគេប្រើរទេសហ្នឹងដើម្បីឲ្យអូតប្រើអូតណាជិះអូតទឹមអូតយកទៅណាគេនៅតែប្រើទេ Number 2 some sensitive wildlife areas have limited tourists to protect the animal so what you complete here access good okay there are numerous routes to follow the ways of Saint James but they all end at Santiago de Compostela Petra is an ancient city បុរាណណាក្រុងបុរាណ in the country of Jordan millions of people travel to Alaska each year to see the breathtaking scenery good scenery it's almost impossible to truly understand the immense expense good expense you know immense expense ការបរិទ្ធដ៏ធំធេងដូចជាប្រទេសចិនគាត់ចង់បរិទ្ធសមុទ្រចិនខាងត្បូងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេ immense expense Muslims from all over the world make a
Pilgrimage. Good. Pilgrimage to the holy city of Macau each year. And number 8, the Inca, the last word is civilization. The Inca civilization developed around 1200 DC, 1200, okay, we call 1200 in what is today the country of Peru. អញ្ចឹងប្រទេសហ្នឹងគឺអស្ចារ្យណាប្រទេសពេរូហ្នឹងពពកបរោះគាត់បានសង់ប្រាសាទលើភ្នំដែលមនុស្សមិនពិបាកនឹងឡើងតែថ្មើរជើងឡើងមិនរួចមិនចង់រួចផងគាត់សង់ប្រាសាទលើនឹងបាននេះប្រាសាទស៊ីនេះ Inca Trade ហ្នឹងចង់មើលរូបភាពនឹងច្បាស់សូម search ក្នុង Google រូបភាពច្បាស់ហ្មងគឺប្រាសាទហ្នឹងគឺចាស់ភ្នំធ្វើតែម្ដងហើយដើរថ្មើរជើងពិបាកព្រោះតម្រាំទៅសង់មិនលើក្នុងកើតអញ្ចឹងមិនវាពិបាកណាឥឡូវអ្នកនរគ្នារៀន pronunciation និយាយអំពីsound and about sound អូខេចំពោះsound sound ច្រើនតែប្រកបដោយអក្សរ e a r ឬក៏ o r ឬក៏ u r អញ្ចឹងទៅណាឥឡូវយើងមើលពាក្យអស់ហ្នឹងពាក្យលំហាត់ទី1គេឲ្យ call គេឲ្យយើង underline sound ដល់ពេលលំហាត់ទី2គេឲ្យយើង circle ពាក្យណាដែលគ្មាន sound ណាអូខេSo let's listen everyone with me. Okay. Page 121. Pronunciation. Exercise 2. 1. Turn. Tuesday. Thursday. Oh, sorry. Not yet. I play wrong. Page 121. Pronunciation. Exercise 1. Say the word learn aloud. The letters E, A, R have the sound. Listen and underline the sound in these words. 1, Certainly. 2, Circle, 3, Emergency. 4, first aid kit, 5, Journey. 6, return, Page 121. Pronunciation. Exercise 2. 1, Turn. Tuesday. Thursday. 2, girl, third, there, 3, There. Were. Verb. 4, word, world, more. Okay. Now we have completed exercise pronunciation already. Now go to conversation takeaway. Learn to shop for camping equipment. រៀនរបៀបយើងទៅទិញសម្ភារៈបោះជំរំណាយើងប្រើ expression ដូចជា How can I help you? What kind of? What about this one? Sounds good. That has to be. I'm looking for. That looks good. Let me ring you up. Okay. So what are the meaning of them? You can check with the translation document I gave to you. I uploaded in the Telegram group for you already. Okay. Remember, everyone, look at conversation strategy, give feedback. So whenever you contact with the seller, you should give feedback to them so that they can choose the right thing or the right goods for you. គេចង់ប្រាប់ថាយើងកុំភ្លេចណាផ្ដល់ feedback ផ្ដល់ការឆ្លើយតបត្រឡប់ទៅវិញឬហៅថាផ្ដល់មតិត្រឡប់
ផ្ដល់មតិត្រឡប់ដើម្បីឲ្យអ្នកលក់គាត់ដឹងថាយើងចង់បានអ្វីឲ្យប្រកបអញ្ចឹងពេលយើងហើយក៏ជាការគួរសមផងពេលអ្នកលក់សួរនាំយើងឆ្លើយប្រាប់គាត់ផងណាប៉ុន្តែសូមឲ្យយើងរៀន expression 2 that looks good and that sounds good ពីរនេះបើបកបែរខ្មែរប្រហែលគ្នាប៉ុន្តែបើន័យក្នុងភាសាអង់គ្លេសខុសគ្នាណាកាលណាគេឲ្យរបស់យើងមើលយើងឆ្លើយ that looks good or that looks bad អញ្ចឹងទៅណាប៉ុន្តែបើឲ្យជាគំនិតសូមកុំប្រើ looks good អីយើងប្រើ sound good អញ្ចឹងកាលណា looks good ប្រើជាឲ្យជារបស់មើលនិយាយទៅលើរបស់ប៉ុន្តែនិយាយពីគំនិតឬនិយាយពីយោបល់យើងប្រើ sounds good យោបល់ល្អអូខេរូបរាងល្អបកប្រែអញ្ចឹង that looks good វារូបរាងល្អ that sounds good វាគឺជាគំនិតល្អអញ្ចឹងសូមបកប្រែអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យយើងអត់ច្រឡំទេ that looks good រូបរាងល្អយើងបកប្រែអូរូបរាងល្អ that looks good ហើយពេល that sounds good គំនិតល្អអញ្ចឹងគួរតែប្រើភាសាទាំងពីរនេះណាអូខេអញ្ចឹងសូមមើល English express មួយទៀត when a salesperson says let me ring you up she or he is offering to complete the sale at the cash register. In the old days, the cash register used to make a ringing sound. អញ្ចឹងការគិតលុយកាលពីដើមគេប្រើ ringing sound ប៉ុន្តែដល់ពេលឥឡូវគេឈប់ប្រើហើយគេប្រើ let me ring you up មានន័យចាំខ្ញុំគិតលុយជូនឬចាំខ្ញុំបង់លុយជូនឬក៏យើងអាចនិយាយចាំខ្ញុំរៀបចំជូនក៏បានណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងឲ្យតាមពិតសន្ទនាមួយនេះខ្ញុំបានសរសេរនៅក្នុងការបកប្រែជូនហើយអញ្ចឹងយើងមិនបាច់ចាំបំពេញក៏បានដែរព្រោះមានពេញហើយនៅទីនេះណាប៉ុន្តែយើងត្រូវឆ្លើយសំណួរទី2នេះ Listen to the conversation. What 3 adjectives that are used to describe the tent ក៏យើងរកគុណនាម3ដែលពិពណ៌នាអំពីតង់នឹងឯងអូខេអំពីតង់ហ្នឹងពិពណ៌នាអំពីតង់ហ្នឹងយើងចាំប្រាប់ខ្ញុំផងពេលស្ដាប់ណាឥឡូវស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាហើយមើលការបកប្រែផងដែរអូខេ so listen Page 122, exercises 2 and 3. Hello. How can I help you? Hi, I'm looking for a tent. Okay. What kind of tent are you looking for? Well, I'm not really sure. It has to be lightweight, waterproof, and big enough for 2 people. Okay. What about this one? It's a 2-person tent. It's very lightweight and completely waterproof. Yeah, that looks good. How much is it? $95. Sounds good. I'll take it. Great. Let me ring you up. Okay, everyone. That's the end of our unit 10 finished. But we have to answer this one first. So, first adjective, what do you complete? Here, hello, everyone. Lightweight. Lightweight, good. And then, oh, sorry, bad. Lightweight. Oh, why it move like this? And then, adjective 2. Waterproof. Waterproof. Last one. The last 2-person. 2-person, good. Thank you, Linda. You have a great contribution to my teaching. Okay, ពិតជាតាំងពីដើមទីមក Linda ចូលរួមជាមួយការរៀនខ្ញុំបានច្រើនជាងគេណាហើយអ្នកដទៃក៏ចូលរួមបានច្រើនដែរចូលរួមសិក្សាចូលរួមឆ្លើយខ្លះប៉ុន្តែ Linda តាំងពីដើមទីមកបានឆ្លើយច្រើនជាងគេអរគុណច្រើនណាហើយនៅពេលនេះយើងដល់វគ្គដែលយើងធ្វើ homework ហើយ
homework នេះគឺកន្លែងនេះណា unit review តពចុងក្រោយគេលំហាត់ទី1តម្រូវអ្នកទាំងគ្នាជ្រើសរើសចម្លើយណាដែលត្រូវមកបំពេញណាហើយលំហាត់ទី2តម្រូវអ្នកទាំងគ្នាជ្រើសរើសចម្លើយមួយក្នុងចំណោម2ដែលត្រូវជា active ឬជា passive ណាតែប៉ុណ្្នឹងទេអូខេជាចុងក្រោយមុននឹងបែកគ្នាក៏សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរៀនជាមួយខ្ញុំតាំងពីដើមឈាមមាសមកដល់ពេលនេះហើយក៏សូមអខន្តីអភ័យទោសគ្រប់យ៉ាងដូចជាជួនកាលខ្ញុំចូលយឺតម៉ោងជួនកាលខ្ញុំចេញយូរពេកធ្វើឲ្យអ្នកទាំងគ្នាឃ្លានបាយឬក៏ជួនកាលនិយាយទៅបញ្ហាគ្រប់យ៉ាងដែលធ្វើឲ្យអ្នកទាំងគ្នាអន់ចិត្តសូមអធិស្ឋានណាខ្ញុំតែងតែចង់ធ្វើអ្វីឲ្យបានល្អជាទីបំផុតOkay, I always want to do the best thing. But if my service provided to you not so perfect, I'm so sorry about that. Okay. សូមទោសបើសិនជាមានការខុសឆ្គងគ្រប់យ៉ាងលើអ្នកទាំងអស់គ្នាពាក្យពេចន៍សម្ដីឬក៏សកម្មភាពអីទាំងឡាយហើយក៏បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសំណូមពរអីអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចនិយាយជាមួយខ្ញុំនៅពេលនេះក៏បានឬអាចចូលទៅកន្លែងវាយតម្លៃនិយាយក៏បានណាអត់បញ្ហាហើយយើងបានរៀនចប់មួយសភៅពេញហើយ10មេរៀនហើយកុំភ្លេចធ្វើលំហាត់នៅសល់លំហាត់មេរៀនទី10និង1ក្នុងប្រព័ន្ធខ្ញុំនឹងបើកនៅល្ងាចនេះហើយនឹងសល់ final ណា final យើងប្រឡងនៅថ្ងៃសៅរ៍ណាអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យជន់មេលោកគ្រូភុនវណ្ណៈលោកគ្រូភុនវណ្ណៈគាត់ប្រឡងថ្ងៃសុក្រពេលព្រឹកអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងលើកទៅការប្រឡងទៅថ្ងៃសៅរ៍ពេលព្រឹកផងដែរណាអូខេហើយជាចុងក្រោយសូមជូនពរអ្នកទាំងអស់គ្នារួចផុតពីជំងឺទាំងឡាយជំងឺឆ្លងទាំងឡាយជំងឺអីក៏ដោយណាសូមជូនពរអ្នកទាំងអស់គ្នាសុខភាពល្អមនុស្សយើងធ្វើការងារអ្វីគ្រប់យ៉ាងបានមកពីសុខភាពណាដូច្នេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាថែរក្សាសុខភាពឱសថទឹកដែលអាចធ្វើសុខភាពអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនសូវឈឺហើយមិនងាយឈឺនោះហើយក៏តស៊ូនឹងអាកាសធាតុបាននោះគឺការហាត់ប្រាណណាអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវហាត់ប្រាណក្នុងមួយថ្ងៃឲ្យបាន1ម៉ោងឬក៏1ម៉ោងកន្លះយើងអាចពេលព្រឹកកន្លះម៉ោងពេលល្ងាចកន្លះម៉ោងទៅអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសុខភាពល្អណាមានតែហាត់ប្រាណទេយើងថាធ្វើការមួយថ្ងៃហត់បាច់ទេគឺវាមិនដូចការហាត់ប្រាណទេការហាត់ប្រាណគឺយើងហាត់នៅពេលដែលយើងងើបពីគេងមានន័យថាពេលដែលសរសៃឈាមយើងកំពុងតែស្ពឹកសពុនយើងហាត់វាឲ្យកម្រើកឡើងវិញណាអញ្ចឹងការហាត់ប្រាណនេះគឺវាខុសពីការធ្វើការវាមានចលនាមិនគ្រប់គ្រាន់តែពេលហាត់ប្រាណដូចយើងរត់ដូចអីវាមានចលនាកម្រើកគ្រប់សរសៃទាំងអស់ណាពេលល្ងាចបើសិនជាមិនបានហាត់ពេលព្រឹកហាត់ពេលល្ងាចក៏បានប៉ុន្តែការហាត់ប្រាណមិនល្អដូចពេលហាត់ពេលព្រឹកទេហាត់ពេលល្ងាចនោះណាប៉ុន្តែបើយើងរវល់ខ្លាំងយើងងើបមិនរួចងុយគេងអីយើងអាចហាត់ពេលល្ងាចក៏បានដែរអញ្ចឹងបើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឲ្យបានសុខភាពល្អគ្មានថ្នាំឱសថបុរាណផលិតផលណាមកជួយយើងក្រៅពីហាត់ប្រាណទេណាហើយកុំជឿលើផលិតផលអីប្រេះផ្ដាល់ឲ្យសោះណាផលិតផលសុទ្ធតែផលិតផលគ្មានការពិសោធន៍ច្បាស់លាស់ទេចេះតែគិតឃើញគ្រូខ្មែរគ្រូបុរាណមួយគិតឃើញផលិតទៅហើយយកមកឲ្យយើងប្រើអញ្ចឹងយើងកុំចេះតែជឿបញ្ហាល្អគឺបញ្ហាហាត់ប្រាណណាហាត់ប្រាណអូខេអញ្ចឹងកុំភ្លេចថាអ្នកទាំងអស់គ្នារៀនបកកែរៀនឆ្លាតរៀនស្នាដៃបកកែមិនក៏ដោយបើសុខភាពមិនល្អគឺធ្វើការមិនបានទេអញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសុខភាពល្អណាជូនពរសុខភាពល្អនឹងការជូនពរនឹងក៏មិនមែនចេះតែបានដែរតើយើងព្យាយាមខ្លួនឯងការជូនពរគ្រាន់តែជាការរំលឹកទេគ្រាន់ជាការផ្ដល់ជាយោបល់ទេអញ្ចឹងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសុខភាពល្អតាមរយៈការហាត់ប្រាណផ្សេងដូចពាក្យក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាបាននិយាយសូមអភ័យទោសសម្រាប់អ្នកសាសនាផ្សេងផងសាសនាសុទ្ធតែបង្រៀនមនុស្សឲ្យល្អទាំងអស់ប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំជាពុទ្ធសាសនាខ្ញុំចេះតែទ្រឹស្ដីពុទ្ធសាសនាប៉ុណ្ណោះសំណាងមនុស្សកើតឡើងដោយសារការសាងបើយើងមិនសាងទេมันមានសំណាងមកទេណាកុំរងចាំ
សំណាងដោយគ្មានការកសាងឲ្យសោះណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងទេក៏អស់អីនិយាយហើយក៏ជូនពរអ្នកនរគ្នាប្រឡងជាប់គ្រប់មុខវិជ្ជាតទៅរៀនបានសម្រេចជោគជ័យការងារអីសពបែបយ៉ាងអរគុណច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាណាប៉ុន្តែកុំអាចេញខ្ញុំថតរូបមួយសិនថតជា screenshot ដើម្បីដាក់ជា attendance ក៏ដូចជាបូកនឹង screenshot អ្នកនៅលើ YouTube អូខេអ្នកទាំងអស់នេះមានច្បល់អីនិយាយមកខ្ញុំផ្ទាល់ទេមុននឹងចាក់ចេញមានទេ អត់មានទេលោកគ្រូ អត់មានទេណាអូខេអញ្ចឹងអរគុណច្រើនស្រឡាញ់អ្នកទាំងអស់គ្នាពេញបេះដូងណា ជូនពរលោកគ្រូសុខភាពល្អ បាទអរគុណ ចា៎ អូខេសូមកាត់រូបលើ YouTube មួយសិនលោកគ្រូខ្ញុំសុំសួរមួយគ្រូមេរៀនទី10ហ្នឹងធ្វើមេរៀនធ្វើ homework លោកគ្រូធ្វើតាខ្ញុំប្រាប់មិញតែធ្វើ homework ធ្វើអត់អីធ្វើបងអូនតែត្រូវធ្វើណាដោយសារតែខាងខ្ញុំវាអត់មានសេវាលោកគ្រូអញ្ចឹងវា slow បន្តិចអញ្ចឹងស្ដាប់បានហ្នឹងអត់អីបាទអីទេធ្វើតាធ្វើ ចាអរគុណច្រើនគ្រូបាទអូខេអញ្ចឹង attendance នៅយើងថ្ងៃនេះមានចំនួន25នាក់20នាក់នៅក្នុង e-learning 5នាក់នៅលើ YouTube ណាអូខេអញ្ចឹងពេលនេះខ្ញុំជម្រាបលាអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយណាជូនពរអ្នកទាំងអស់គ្នាដូចអ្វីខ្ញុំនិយាយបាញ់មិញណាអូខេបាយបាយចង់និយាយថាស្រឡាញ់អ្នកទាំងអស់គ្នាពេញបេះដូងណាសង្ឃឹមថាថ្ងៃណាមួយយើងនឹងបានជួបគ្នាវិញនៅក្នុងថ្នាក់រៀនតែម្ដងលេងនៅក្នុង e-learning អញ្ចឹងឯងអូខេបាយបាយ good luck